Ассаламу алейкум, вежарий. Я кое-что получил, хочу показать и вам тоже. Та-да-дау, пау-пау-пау. GoPro 8. Мы купили эту камеру. Короче, мы готовы на все сто снимать влоги и так далее. Просто непогода. Иштта ду. Шуна хазахетта хир ду аьлла хета суна аса камера эцна. Аса и гӀозар елира, шуна Дела реза хуьлийла. Иштта ду, массара шайна хазахетта лайкаш хӀиттае, комментарий язъе. Иншаллах, в ближайшем будущем потихоньку съёмкаш яха дуьйлур ду вай. ТӀаккха монтаж еш, законный материал вовшах ма кхеттехь, тӀаккха выложить йийр ю-кх вай. Ну, маца ала ца хаьа суна. Максимально шуьгара поддержка еза-кх вайна. Активность яц и. Дела реза хуьлда массарна. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.